tinang hta lu ai ahkying aten, tinang hta lu ai ja gumhpraw sutgan i, Karai Kasang jaw ya machye machyang hpaji hpe anhte gaw, masha law law hpe anhte gaw i ndai garan jaw lu ai, gam jaw gam ya lu ai i, ndai tinang hpe Karai Kasang jaw ya, shim lum ai tsawra myit mung, manang ni hpe tsawra myit lu madun hkra, ndai gaw i, grai ahkyak nga ai, ngu lam hpe ndai laika hta e anhte Chyum laika hta mu lu hku re. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai hpawt anhte jahkring mi Karai Kasang a mungga hpe bai myit mang sa wa lu na matu Chyum laika mungga npawt hpe e hti na re. 1 Samuela laika daw kaba 25, daw kaji 10 hte 11. Dai rai nna, Nabala gaw Dawi a shangun ma ni hpe, Dawi gaw kadai rai ta? Yese a kasha gaw kadai rai ta? Ya hte yang Madu hpe gumlau ai mayam ni law nga ma hka? Ngai nye a sagu mun rep ai ni a matu hpajang tawn da ai nye muk, nye ntsin hte ngai sat tawn ai shan hpe la nna, kanang na pru wa ai pyi n chye ai ni hpe jaw kau na kun, ngu nna htan mu ai. Ndai mungga npawt chyum ga hta e npawt tawn let, dai hpawt e jawm myit mang sa wa lu na matu, mungga ga baw gaw, Karai jaw ai shaman chyeju hpe tinggyeng myit hte hkum nhtang ngu ai ga baw hte e garan katsan mayu hku re. Ya sha hti rai ma wa sai, Chyum laika hpe anhte yu dat yu ai shaloi, ndai Chyum laika daw gaw, Dawi hkawhkam a hpyen ma ni hpe Nabala tsun dat ai ga rai nga ai. Ya ndai 1 Samuela laika daw kaba 25 kaw yu dat yu ai shaloi, Sadu Nabala gaw i shi sagu bainam ni, yi sun hkauna ni grai lu ai ngu hpe mu lu ai hku re. Hkamela mare kaw e sut su ai sahte kaba langai mi rai nga ai. Shi gaw, shi a amying gaw Nabala nga hte maren sha, shi gaw shi ga shaga ai lam hta e angawk ai lam hpe mu lu ai hku re ai. Nabala a madu jan gaw hpaji grai rawng ai hte ahpraw nsam tsawm ai Abigela re ngu hpe mung mu lu ai hku re. Madu wa gaw Nabala nga hte maren sha myit ja ai hte n hkru ai amu hpe galaw shapraw chye ai wa re, nga nna ndai daw kaji 3 hta ka tawn da lam hpe mu lu hku re. Ya ndai Nabala gaw i shi a yi sun hkauna, ndai yi sun galaw ai shara sagu ni rem ai shara hta e, mayak manghkang ni hpa mung n hkrum n hkra hkra, Dawi gaw shi a hpyen ma ni hte rau sha rai na, sin lajang ya ai ngu lam hpe Chyum laika kaw mu lu ai hku re. Dawi hkawhkam gaw shi ndai nam maling kaw e nga ai aten ladaw hta, shi a ndai hpyen ma ni hpe lusha kadawn wa ai, shi gaw hpyen ma shi gaw kru tsa nga ai ngu lam hpe Chyum laika kaw mu lu ai hku re. Rai gaw, lusha kadawn wa majaw, shi a hpyen ma ni marai 40 hpe dat nna, Sadu Nabala gaw lusha karum sa hpyi ai. Lusha karum sa hpyi ai lam hpe ndai daw kaji 8 kaw ka tawn da ai i. Rai gaw, sa hpyi ai ten hta e, hkawhkam Dawi gaw Nabala kaw gara hku sa tsun na lam yawng shi a hpyen ma ni hpe htet dat ai i. Sadu wa da i ngwipyaw nga u ga i, nang madu ngwipyaw nga u, nta masha ni yawng mung ngwipyaw nga u ga, nang hte seng maseng mung ngwipyaw nga u ga, nga i shi shaman ga hte shi hpyen ma ni hpe dat dat ai, lusha sa hpyi ai. Dai ahkying aten ladaw hta e, ndai hpyen ma ni marai 40 gaw sa nna i Nabala kaw du ai shaloi, Nabala gaw i ndai shi lu ai, ndai sat tawn da ai shan ni, muk ni, malu masha ni gaw da i, kadai hpe mung n lu jaw ai, nga i, nye a sagu mun hpe e rep taw nga ahkying aten ladaw hta, gara kaw na pru wa ai i, Dawi i, Yese a kasha ngu kadai re i, Madu hpe gumlang ai hpyen ni grai pru wa hka, nga i, ndai nye a sagu mun ni hpe rep taw nga aten ladaw hta, hpajang tawn da ai nye a muk, nye a ntsin, ngai sat tawn da ai shan hpe la nna, kanang na pru wa re hpe pyi n chye ai wa hpe ngai jaw kau na kun, nga nna shi gaw grai pawt ai hte, Dawi a hpyen ma ni hpe tsun dat ai lam hpe mu lu ai. Rai nme gaw, Dawi na hpyen ma ni mung, ndai sadu Nabala tsun dat ai ga mahkra hpe matsing gun la nna, Dawi hkawhkam hpe wa tsun dan ai. Dai shaloi, Dawi hkawhkam gaw grai pawt ai, shi hte shi nta masha ni mahkra hpe sa shamyit kau na matu, sa sat kau na matu i, shi gaw shi a hpyen ma marai 400 hpe nhtu ni la hpye mu da i, ndai daram ndai, shi a magam bungli shachyen ai, ndai sagu ni rem ai shara kaw, ndai zawn e sun galaw sha ai shara kaw i, mayak manghkang ni hpa mung n nga hkra, anhte tsin lajang ya sai. Shi, anhte shi hpe, shi a matu hpa mung ra n rawng hkra, sin hpajang ya nga ai kaw pyi naw shi gaw, shi jaw ra ai, i, jaw ang ai lusha hpe, i, n kam jaw dat ai sha n ga nna, hpa zawn n nawn ai ga ni hpe tsun dat ai a marang e, i, ndai hkawhkam Dawi gaw grai pawt ai hte shi a hpyen ma 400 hpe nhtu la hpye na shangun dat sai. Dai shaloi, ndai Nabala a mayam la langai mi gaw, i, madu jan rai nga ndai, Nabala a madu jan Abigela hpe wa tsun ai, i, mi e ta i, anhte a madu gaw, i, hkawhkam Dawi hpe shing nga tsun dat sai da, hpa zawn n nawn ai hku na i, tsun dat ai da, kaja wa nga yang da, anhte magam bungli galaw ai ten hta, sagu mun rep ai i, ndai sun galaw ai ahkying aten daw hta da, mayak manghkang hpa n pru hkra ndai hkawhkam Dawi a hpyen ma ni gaw sin lajang ya ai lam nga sai. Dai majaw, shanhte a akyu i anhte grai hkam sha re, shanhte a hpyen la ni hte mung anhte grai hkau chyap ai re, i dai majaw, ndai zawn re, hkawhkam Dawi myit n pyaw na hku i, shi, ndai Nabala tsun dat sai majaw da, madu jan hpe lawan re na i, sa tawngban na matu i, sa tsun na matu i, shi a mayam la langai mi gaw madu jan hpe tsun dan ai hku rai nga ai. Rai gaw, madu jan gaw i shi grai rai na i, hkrit mat ai, kahpra ai hte rai na shi gaw da i, lusha ni hpe muktawng 200, 200 da, tsabyi tau lahkawng da, sat lajang tawn da ngut sai sagu hkum manga, manam pyaw ai wuma manga da, i tsabyi si jahkraw, sumbyaw 100, lakum si ni, dik apye tawn da ai, i, mahkra hpe lawze hta htaw nna, shi a ma ni hpe htaw sa shangun ai, shi hkan sa wa na re, nga na tsun dat ai. Kaja wa nan, ndai sadu jan Abigela gaw hpaji grai rawng ai, ahpraw nsam mung tsawm ai, i, madu wa tsun shut shaga shut dat ai hpe shi gaw sa hpyi nem tawngban na matu, i, shi gaw kalang ta hkan kagat sa mat wa, kaja wa lam kaw e, hkawhkam Dawi hte hkrum nna shi gaw kalang ta gumra kaw na yu nna shi gaw hput di di let shi tawngban ai, i. Tawngban ai ahkying aten daw hta, Nabala a madu jan Abigela wa hpa tsun a ta? Ndai gaw da, shing rai hkrum ai shawng e Dawi gaw, kaja wa nan dai wa a rai lama mi mung n mat hkra, nam maling na rai shi a rai mahkra hpe ngai kaman lila sin kau ya sa hka, nga na i shi gaw, ndai Dawi hkawhkam gaw grai myit n pyaw hku rai nga. Dai majaw shi gaw kalang ta i ndai shi sin kau ya sai kaman lila i rai mat ai da. Shi a ndai zawn re karum dat ai lam hpe n chye na na i, ndai hku ga nhtang dat ai a marang e, madu jan gaw grai sa hpyi nem tawngban ai i, nye a madu wa gaw da i Nabala nga hte maren da shi gaw da, myit angawk ai wa re ai da, shi tsun ai shaga ai lam, shi tsun shut shaga shut mat ai lam mahkra hpe shi gaw grai tawngban ai, nga na i ndai sa tsun tawngban ai hku rai nga, dai shaloi shi gun sa ai lusha ni hpe mung jaw na i shi gaw ndai hkawhkam wa mung hkap la ai. Rai nme, dai shaloi ndai Abigela wa hpa tsun a ta, nga yang, anhte masha sat ai magam bungli hpe tinang a myit machyu na i, matai dawp ai magam bungli hpe da hkum galaw i, n matai htang ai magam bungli hpe gaw Karai Kasang galaw baw she re, nga na i, ndai Abigela gaw i ndai Dawi hkawhkam hpe e sa tsun hpyi nem tawngban ai shaloi i, ndai Dawi hkawhkam mung i, ndai Abigela a hpyi nem tawngban ai ga hpe shi gaw hkap la madat ya hku rai nga i, madat ya na, ndai daw kaji 32 gaw hpa baw tsun a ta nga. Dai rai nna, Dawi Abigela hpe dai ni ngai hte hkrum u ga, nang hpe shangun dat ai Israela Karai Kasang Yehowa gaw a nga u ga law. Nang daw ya ai hpaji lam mung ngai dai ni masha asak n sa sat hkrup na hte, tinang myit machyu nna, matai n sa dawp na lam sa tsun hkum ai jan, nang hta mung a nga u ga law, nga i. Ndai Dawi hkawhkam gaw Abigaila hpe grai chyeju dum ai hku rai nga, Karai Kasang a mungga hte maren sha, matai n sa htang na matu, Karai Kasang a mungga hte sa tsun shadum ai majaw, nang mung a nga u ga, nga na i ndai. Dawi hkawhkam gaw i ndai Abigaila hpe tsun ai ngu hpe ndai daw kaji 32 kaw mu lu hku re. Rai gaw, ndai lam hpe yu dat yu ai shaloi, Abigaila gaw ndai hkawhkam Dawi hpe sa hpyi nem tawngban nna bai wa ai dan daw hta, Nabala gaw, da i shi gaw lu nang sha nang na grai naw pyaw taw nga. Rai tim shi gaw wa yu ai, "Aw, madu wa grai naw nang taw nga," majaw shi hpa n tsun, zim sha rai na, hpang jahpawt mi mu wa hkying, hpang jahpawt shaloi gaw, da i ndai Abigaila gaw madu wa hpe shi tsun ai i, "Nang i gara gara hku galaw ai i, hkawhkam Dawi a hpyen ma ni hpe nang gara hku tsun shut dat ai majaw, hkawhkam Dawi gaw shi a hpyen ma ni hpe anhte nta masha ni yawng hpe langai mi hpe pyi n ngam da hkra, sat kau na matu ri nhtu ni shaw nna sa wa gaw, ndai hku sa hpyi nem tawngban ai lam re," nga na i, ndai lam mahkra hpe Abigaila gaw madu wa Nabala hpe tsun dan ai shaloi, Nabala gaw da shi a masin ni chyat si mat ai, da shi a salum ni masin ni gaw nlung zawn ja mat ai, nga i. Dai hpang shi ya re shaloi, Yehowa gaw i Nabala hpe sat kau ai ngu ai, shi si mat ai ngu hpe mu lu ai hku re. I rai gaw, ndai mabyin hpe anhte yu dat yu ai shaloi i, Sadu Nabala gaw i shi a tinggyeng myit ngu ai grai ka-up ai hku rai nga i, shi gaw masha angawk re, da n hkru ai amu hpe galaw shapraw chye ai wa re nga, Chyum laika kaw tsun da i, tinggyeng myit grai rawng hku rai nga. Kaja nga yang gaw, Dawi a hpyen ma ni gaw i, ndai Nabala a yi sun gaw, shi galaw nga magam bungli gaw, makau grup yin kaw na i, shi hpe shatsang ai, sharu ai lam ni hpa mung n nga mat hkra, Dawi a hpyen ma ni, Dawi a hpyen hpung ni gaw galoi mung ra n rawng hkra, sin lajang ya sai, rai tim, dai chyeju ni hpe shi n dum ai hku rai nga i, dai majaw, hkawhkam Dawi gaw lusha sa hpyi ai ten daw hta, shi n lu jaw ai da, kanang na pru wa re hpe pyi n chye, gara kaw na Dawi i, gara kaw na Yese a kasha kadai re ta i, ngai lu ai i muk nsin, ngai sat tawn da ai shan lusha gaw da, kade a matu mung ngai n lu jaw ai, jaw kau na kadai hpe mung ngai n lu jaw kau ai, nga na i, shi n htang dat ai ga si gaw, hkrit hpa ga si rai nga ai. Shi a matu sha, shi a mayam num mayam la, shi galaw ai magam bungli a matu sha ngu ai ndai myit gaw i, shi a tinggyeng myit a majaw i, ndai hkawhkam Dawi hte hpyen hpung ni hpe, hkawhkam Dawi a myit masin hpe grai rai na i, pawt shangun ai ga si ni re ngu hpe mu lu ai hku re. Rai gaw, ndai tinggyeng myit ngu ai hpe anhte yu dat yu ai shaloi gaw, i tinggyeng myit gaw anhte a matu grai hkrit hpa myit masa rai nga ai. Tinggyeng myit ngu ai hpe anhte yu dat yu ai shaloi gaw, i tinggyeng myit gaw tinang a matu, nye a matu, i, ngai chye ai, ngai lu ai, ngai, nye a sutgan, nye a matu, i, ndai hpe tinang a dinghku a matu, tinang a matu sha myit ai hku rai nga i. Ya Sadu Nabala a myit ai hku sha, i, dai ni anhte shinggyim masha ni a asak hkrung lam hta mung anhte gaw, i, ndai hku myit chye ai hku re ai, i, galaw chye ai hku re, tsun chye ai hku re, i, shaga chye ai hku re ai, i, kalang lang anhte lu ai, anhte hpe Karai Kasang jaw ya, ja gumhpraw sutgan, ahkying aten, arawng aya, i, ndai ahkaw ahkang mahkra gaw, tinang a matu sha re, tinang tinggyeng a matu sha re nga na, anhte gaw, i, kalang lang, ndai n hkru n kaja, Satan a myit maw mawn ai lam ni, anhte myit masin kraw lawang kata kaw e, paw pru wa chye hku re ai, i, dai majaw, ndai hpe anhte gaw, i, anhte a matu sharin la hpa wa baw rai ta? Tinggyeng myit ni tinang hpe ka-up wa jang gaw, tinang gaw hpa n dum mat ai, i, Tinggyeng myit gaw anhte a matu hkrit hpa hpyen re ai. Dai majaw, myit sawn ninghkring, Rusty Harris tsun ai gaw hpa baw tsun ai ta nga yang, tinang a tinggyeng myit gaw ta, tinang a matu hkrit ra dik ai hpyen re ai, nga na i shi tsun tawn da. I dai majaw, masha shagu gaw ta, tinang a ndai myi, manang wa a myi hte n mu lu ai ndai inner mind ngu ai, tinang kraw kata kaw na, n hkru n kaja gaw ta i, masha langai mi gaw i ndai ahpraw hte akyang, i chyen mi gaw ahpraw, chyen mi gaw akyang, i ndai hku byin chye ai. Da kalang lang n hkru n kaja tinggyeng myit ni rawng wa jang, da n hkru n kaja myit ni rawng wa jang, dai tinang a hkum ting hpe gaw akyang hte ka-up kau sai. Da kalang lang mai kaja hpe myit na, mai kaja hpe galaw na rai yang gaw, tinang a hkumhkrang hpe myit, hkumhkrang hpe ahpraw hte ka-up kau ai hte bung ai, nga i dai majaw, tinang a anhte hpe ndai shut shai chye ai i, myit dawdan ai lam hta shut shai chye na matu, anhte a myit malai lu na zawn re lam ni mahkra gaw ndai tinggyeng myit a majaw byin pru chye ai, nga na i, ndai Ram Holiday ngu ai i, ndai laika ka sara wa mung, ndai hku ka tawn da lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, matut na shi hpa naw tsun ai ta nga ai, ndai tinggyeng myit gaw ta, hkrit ra dik ai hpyen re ai. Ndai tinggyeng myit gaw anhte grai tsaw ai shara kaw nga taw timung, da ndai tinggyeng myit machyu mat jang, shi gaw di hkrat wa chye, htaw lup npu de du hkra, tsaw dik ai shara kaw na npu de du hkra i, ndai gaw di hkrat wa chye ai, nga hku rai nga, ndai tinggyeng myit gaw tinang chyu sha ram dik ai re, tinang chyu sha byin dik ai re ngu i, tinang chyu sha i, ndai lu dik re ngu ai ndai tinang hkum tinang tinggyeng myit gaw, da i anhte hpe kaja ai hte n kaja ai lam hpe n lu ginhka hkra byin mat wa chye ai ngu hpe mu lu hku re. I dai majaw, anhte a hkumhkrang hta ndai tinggyeng myit gaw i, galoi mung n mai rawng ai i, tinggyeng myit gaw kabai kau ra ai, tinggyeng myit hpe anhte gaw shara n mai jaw ai ngu hpe ndai Chyum laika kaw na mu lu hku re. Nabala gaw i sut du re shi, ja gumhpraw grai lu sut lu su ai, kaja nga yang shi lu ai hpe gam jaw dat yang hpa manghkang n nga ai i. Hkawhkam Dawi gaw shi hte shi nta masha ni hpe sa sat kau na matu shi myit mu myit na n re. Rai timung, shi gaw tinggyeng myit a majaw, shi tsun dat ai ga si, shi tsun shapraw dat ai n-gup kaw na, myit masin kaw na, pru prut wa i ndai ga si ga yan gaw, hkawhkam Dawi hte shi a hpyen ma ni hpe i, hkawhkam Dawi a myit masin hpe grai prut shangun ai i ga si rai nga ai ngu hpe mu lu hku re. I dai majaw, anhte a shinggyim masha ni a asak hkrung lam hta kalang lang hpa baw byin chye ta nga yang i, tinang hpe Karai Kasang jaw tawn da ai arawng aya, tinang hpe Karai Kasang jaw ya ai i ahkying aten, atsam marai, n-gun lagaw gaw, ja gumhpraw sut gan gaw i, tinang a matu sha ngu ai i, n mai myit ai. Tinang a matu sha myit jang, Karai Kasang gaw dai wa a asak hkrung lam hpe kau ngwi ngwi sha i sat kau ai ngu hpe mu lu ai. Ya ndai gaw, Dawi hkawhkam hpe ndai tinggyeng myit a majaw htan dat ai marang e, Nabala gaw i shi lu ai ja gumhpraw gaw shi a matu sha re, lu poi sha poi ni galaw nna, shi a ndai ya Dawi hkawhkam a pawt ai lam hpe shi na lu shaloi, shi a salum ni, masin ni ja mat nna, shi ya rai yang gaw, da Yehowa Nabala hpe sat kau ai ngu hpe nan, anhte Chyum laika kaw mu lu hku re ngu i dai majaw, dai ni anhte myit masin kaw lang kata kaw i, anhte hpe Karai Kasang jaw ya shaman chyeju gaw, tinang a matu sha anhte n mai myit ai. Tinang hta lu ai ahkying aten, tinang hta lu ai ja gumhpraw sut gan i, Karai Kasang jaw ya machye machyang hpaji hpe anhte gaw, masha law law hpe anhte gaw i ndai garan jaw lu ai, gam jaw gam ya lu ai i, ndai tinang hpe Karai Kasang jaw ya, shim lum ai tsawra myit mung, manang ni hpe tsawra myit lu madun hkra, ndai gaw i, grai ahkyak nga ai ngu lam hpe ndai laika hta e anhte Chyum laika hta mu lu hku re ngu i dai majaw, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta i, Karai Kasang myit ra ai hku na i ndai, galoi mung anhte gaw sak hkrung hkawm sa ra ai ngu hpe sharin la lu ai hku re. Ya ndai laika langai mi kaw ngai hti shaloi i, ndai jahkrai ma ni hpe, da i, jahkrai ma ni a prat shawng lam hpe e, nhtoi jahtoi ya ai, ndai chocolate company madu yan la a lam hpe ngai kachyi mi garan kachyan mayu hku re. 1909 ning hta ndai chocolate company madu rai nga, Milton Hershey hte shi a ningrum ningtau jang, Catherine yan la gaw, da i shan lahkawng gaw kashu kasha n lu ai. Shan lahkawng ndai chocolate company hpe ndai hpaw nhtan dat na, galaw shapraw dat ai majaw, grai lu dut ai, ja gumhpraw ni mung grai lu ai i. Rai gaw, lani mi na nhtoi hta madu jan Catherine gaw si mat wa shaloi ndai Milton Hershey gaw, da i shi grai mau na zawn re, dawdan ai lam langai mi galaw shapraw dat ai da. Dai gaw hpa baw ta nga, shan lahkawng madu ai i, shan lahkawng lu ai ja gumhpraw sutgan mahkra gaw i, jahkrai ma ni a matu, hpaji sharin na matu i, shan lahkawng gaw ndai foundation galaw ai i, ndai jahkrai ma ni hpe karum na matu da, shan lahkawng gaw ndai gumhpraw billion 12 jan hpe shan lahkawng gaw foundation gumhpraw shatai ai. Shan lahkawng ndai zawn e myit dawdan kau nna, shan lahkawng karum madu shadaw ya a marang e, ndai jawng ma la ni 2000 jan hpe karum madu shadaw ya lu ai, dai ni du hkra i, ndai jawng ma la kasha ni hpe e, shanhte a prat hpe i, ndai prat shawng lam hpe gaw gap ya ai lam hpe mu lu hku re. Rai gaw, ndai lam hpe yu dat yu ai shaloi mung, ndai chocolate company, ndai Hershey hte Catherine yan la gaw i, shan lahkawng hta lu ai ja gumhpraw sutgan gaw, ndai jahkrai mai ni a matu i, hpaji chye ai, hpaji chye nna shanhte a prat shawng lam hpe gaw gap sa wa lu na matu, shan lahkawng dawdan ai lam gaw grai hkrak ai i, magam bungli rai mat ai ngu hpe, dai ni du hkra i, nga nga ai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, tengman ai i, jaw ai awng dang ai lam gaw hpa ta ngu na anhte myit dat yu ai shaloi gaw, tinang a matu, tinang dinghkrai, tinang a dinghku, tinang nta masha ni a matu n myit ai sha, tinggyeng a matu n myit ai sha, masha kaga wa a matu, masha gale wa a matu, ngai gara hku kaja dik ai hku, ngai gara hku shang lawm na, gara hku karum ningtum na, gara hku galaw daw jau na, ngu ai gaw grai ahkyak nga hku re ai. I dai majaw dai ni, ndai Chyum laika hta anhte mahta nna, dai ni anhte myit lu mang lu na matu gaw, tinggyeng myit gaw anhte a matu kaya jahpa re, tinggyeng myit gaw anhte hpe hkrat sum shangun nga ai, tinggyeng myit gaw anhte a prat hpe si shangun chye nga ai. I dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang jaw ya shaman chyeju kumhpaw kumhpa hpe, masha law law a matu mai kaja magam bungli hta, masha law law hpe gam jaw gam ya lu ai, masha law law hpe jaw jahproi lu ai i, asak hkrung lam tai ra nga ai, ngu hpe e, Karai Kasang a mungga hta mu lu hku re. Dai majaw, Karai Kasang a shaman chyeju hpe i, tinggyeng myit hte galoi mung hkum nhtang i, tinggyeng myit hte galoi mung hkum nhtang ngu ai ga baw hta e, anhte Karai Kasang myit ra ai hku na, Karai Kasang jaw ai shaman chyeju hpe i, Karai Kasang myit dik ai hku anhte jai lang lu ai i, sak jaw lu ai kashu kasha ni, kamsham ai sape hpung masha ni, tai sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hpe ndai hte mi garan kachyan dat ai re, Karai chyeju kaba sai.